Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra sizlerle beraber balayı kurabiyesi yapacağız. Öncelikle 1 su bardağı unumuzu döküyoruz. 1 su bardağı nişastamızı döküyoruz. Yarım su bardağı pudra şekerimizi döküyoruz. 1 su bardağı rendeden geçirilmiş fındığımızı döküyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ve 1 yemek kaşığı dolusu kakaomuzu ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ve yoğuruyoruz. Kurabiyelerimizin sosunu yapıyoruz. Bitter çikolatalarımızı koyduk. Çikolatamız eriyor. Eridi şu anda. Altını kapatıyoruz ki yanmasın.